yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram ai. Christmas a ngwi pyaw ai simsa ai kabu gara chyeju gaw, kabu hpa gumung kaja mungga hpe madat hkam la na ni yawng a ntsa, chyu nawng e anga nga u ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Esaia daw kaba 9, daw kaji 6a. Shi a ahkang aya hte shi tawn da ai ngwi pyaw lam gaw, law htam wa nna htum ngu ai n nga na sai. Bai na Luka daw kaba 2, daw kaji 10 hpe ma hti mayu ai. Dai majaw, lamu kasa gaw hkum hkrit myit yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Mungga ga baw hpe, ngwi pyaw ai lam hpe, jaw ya na matu du sa ai Madu, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Anhte a Karai Kasang gaw an nau ni a shingbyi lunghkrung Karai Kasang re. Dai hta n-ga, an nau ni hta ra nga ai n-gun atsam hpe mung jaw ya nga ai Karai re. Nang kaw n-gun n rawng mat dai, n-gun yawm mat dai ngu nna hkam sha ai rai jang, ya ndai aten hta grau na ning rai ahkying aten hta hkam sha taw nga ai rai jang, Karai Kasang kaw sha n-gun atsam hpe anhte hpyi ga, n-gun atsam ningnan ni hpe Karai Kasang gaw jaw ya na re. Yehowa chyeju a majaw sha an nau ni, dai ni na aten du hkra n htum n mat ga ai re. Shi a matsan dum ai myit mung galoi mung ma ma chye ai n rai nga ai. Dai gaw jahpawt jagu ningnan rai nga ai. Galoi mung ma mat n chye ai chyeju ningnan hpe hkam la lu ai ni re ai majaw, n-gun atsam ningnan mung hkam la lu ai lam rai nga ai, nga nna, Yeremia sharung sharawt ai laika daw kaba 3, kaji 22 kaw na 23 a lapran hta matsun madun da nga ai hpe mu mada lu ai. Anhte a shanu nga ai mungdan ya yang, simsa ai lam, ngwi pyaw ai lam, kata nga ai re. Kata nga ai aten rai nga. Rai timung, ngwi pyaw ai Madu gaw, anhte a kata kaw nga nga ai majaw, nang ngai an nau ni ngwi pyaw simsa ai hte nga lu ai re. Madu Yesu Hkristu ndai dinghta mungkan ga de yu sa wa ai lam gaw, mungkan masha ni ngwi pyaw ai lam hpe lu la na matu re. Dai majaw, shinggyim masha ni a matu nachying kabu gara mai ai shiga hpe gun nna, masha ni ngwi pyaw ai lam lu la na matu, kabu gara shiga hpe e garan kachyan sakse hkam na ndai aten rai nga ai. Ya dai ni anhte mungdan gaw shiga ni hpe madat yu yang, jahpawt rawt ai hte na lu ai shiga ni gaw yawn hpa, myit daw hpa, hkrit hpa, n ngwi n pyaw na zawm re shiga ni sha na. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai, nga na mungga hta tsun da ai hte maren, dai ni Karai Kasang a chyeju a majaw sha, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum sai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, dai Karai Kasang kaw na nachying kabu gara mai ai shiga hpe gun da ai ni re, dai hpe anhte myit dum ga. Dai majaw, dai nachying kabu gara mai ai shiga gun da ai ni anhte gaw dai hpe gun nna, shinggyim masha ni ngwi pyaw simsa ai lam hpe lu la na matu sakse hkam ai ni anhte tai ra ai, sakse hkum ni anhte ya dai ni na aten hta tai ra. Masha ni anhte hpe yu yang, nachying kabu gara mai ai shiga gun da ai ni ngu nna masha ni anhte hpe mu ra. Kaga n kamsham ai ni anhte hpe yu yang, myit htum mat na, myit daw mat na, anhte n tai na matu ahkyak ai. Dai majaw, nachying kabu gara mai ai shiga anhte matu gun sa ya ai Yesu Hkristu a kabu gara shiga, dai ni anhte hkam la lu sai ni re. Dai majaw, Christmas aten hta dai ni anhte galaw ra na lam gaw, dai kabu gara shiga hpe garan kachyan na ahkyak dik re, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, dai nachying kabu gara mai shiga gaw, ndai prat, htawm hpang prat a matu du hkra, dai ni anhte hkam sha lu na rem lam re hpe, dai ni anhte sakse hkam ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw, anhte shinggyim masha ni a matu galoi mung jin jin rai nga Karai Kasang re majaw, anhte ni a matu myit maja lam hpe jaw ya lu Madu re lam hpe anhte tsun dan ra nga ga ai. Grau na gaw ning rai tsinyam tsindam hkrum nga ahkying aten hta karum ai Karai Kasang, shaga yang htan ai Karai Kasang, hkam kaja ai a Madu, ngwi pyaw ai a Madu re lam hpe dai ni anhte garan kachyan ra nga ga ai. Ahkyak dik ai lam langai mi gaw, ngwi pyaw ai Madu hte shachyen ya na, na kata kaw mung ngwi pyaw simsa ai lam rawng nga na ahkyak dik re. Ngwi pyaw ai lam hpe gaw tsun nna, nang nan mung ngwi pyaw ai lam n lu taw nga jang, masha ni hpe ngwi pyaw ai lam hpe gara hku tsun dan na, ndai grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte hkrum kahtup nga, anhte amyu sha ni gaw, ya ya hkrum kahtup nga ai tsinyam tsindam ni, hkrum kahtup nga lam ni mahkra gaw, kaga maigan amyu masha ni ka-ang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re ai hpe, anhte myit dum ga, dai mabyin ni mahkra gaw Karai Kasang lajang da ai, Karai Kasang a yaw masing ni re ngu hpe anhte myit dum ga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, mungga madat nga ai kanu kawa ni yawng hkra, ngwipyaw du Madu Yesu hpe gun da ai ni re, azim sha nga ga, Karai Kasang hta manoi ga, Karai Kasang hta anhte gaw shingbyi ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Christmas ngu ai gaw, ngwipyaw ai lam hpe jaw ya na matu du sa ai re majaw gaw, dai ni ngwipyaw ai du Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju anhte hpe jaw da sai re majaw, jaw da sai re majaw, jaw da ai hte maren anhte gaw lu da ai ni tai na ahkyak dik re. Mungga gaw tsun da jang, tsun da ai hte maren anhte gaw byin taw nga ra. Dai majaw, gaja wa nan ngwipyaw du Madu Yesu Hkristu hpe lu da ai anhte ni, dai ngwipyaw ai lam hpe garan kachyan ai ni anhte tai ga ngu na, Christmas mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai yawng a ntsa, Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Simsa ai shana, mabung pyaw shana, mungkan ting hpe hkye na matu du sa, kabu lu na Meshiya du sa, Christmas dan nan rai, yut dung hka-ang hta, Karai a Kasha, mungkan de du yubak lu ni matu, shi hkye la na Meshiya du sa, Christmas dan nan rai. Yawng kabu lu na Christmas dan hta Meshiya hpe tau ga. Simsa lam jaw ai Karai a Kasha, mungkan ga de du sa, kabu pyaw ai Christmas rai. Simsa ai shana, kabu pyaw shana, mungkan ting hpe hkye na matu du sa, kabu lu na Meshiya du sa, Christmas dan nan rai. Yut dung hka-ang hta, Karai a Kasha, mungkan de du yubak lu ni matu, shi hkye la na Meshiya du sa.